iomaí rud féidir leat a eiceil an bhFeirm, feictar ainmhithe, glossarí, torthaí, inalra agus go leor eile. Is mis Shéadna agus inniu bé de fólam faoi Lachain. Is éon isce íon lacha a bhíonn na chunaí Lachan na fionnisce nó Lachan na sáile. Is é an mallard an cinál lacha is coitianta in éireann. Bhíonn dachan na dain, glas agus dubh chleitaí na Lachain seo. Tá gob orthú agus tá cosa scamalacha acu a chabhar nó snámh go hánscapaí. Is féidir leis na Lachain seo etailt. Téann siad ó dheas le linn dhíre le haimsiú níos tó a aimsiú. Tugtar lacha lacha bhaineann agus tugtar mallard lacha idan. Tugtar éon lachan lacha óg. Conítar lachan marall an nimhacha, atá lán le mianaí agus vitamíní. Bear an lachan beag nach gach lá ó ceann na bliana. An bhrosad nach mbeadh cosan na lachan fuair a riamh fiúin san uisce? Tá sé anéasca ara a thuirt do lachan. Níl wathú ach spás deas glán agus tuairim inar féidir leo a scia ligan agus agad cleitaí a fiocha agus a chiara. Is féidir na sean cleitaí a úsáid chun maisiúcháin agus seodar a dhéanamh, nó mar stúáil i bhíodir agus dúbhéna. Tugtar bíad na lachan dhá uair in aghaidh lei. Is mála lachan féir, dillí, eitní ábhar, píosanna, cucumar agus fuilchéara. Is minic eachtar lachan i gcaiche clocha beag a freisin. Cabhair na clocha beag a leo bí a bhris síos. Nach sé sin simú. Caithfimid iad a chuneáil siar ó bhfuil, ó ainmhithe nús an tunaí agus na mince. Cabhair an sconsa ard seo linn bach a chur na hainmhithe sin. Well, sin é bhaim sin go dtíon chéadar eile, slán go fáil!